ke qale mona hlebeng baka ka ho leboha le ho thuletsa mongodi wa mehleng wa lebatowa la Kolonyama, Khamatlotlo wa mehleng wa lebatowa la Qeme ko re tswang teng ha ka jeno le bona ba le ka hare ho batho. History tlapa ka hore ba entse qeto e nepahetse, hobane qeto e nepahetseng ke ha o le mo letsalo la ha o le leng hona teng, e seng mo ditjhelete di leng hona teng. Ke ya ba leboha beng ba ka, re tlile ho lona dinare di tjotjela ho tla le phatlaletsa ka boteng ba Basotho Action Party. Letsatsing lona lena ke ha ile hantle kgwedi Basotho Action Party e thehilwe ke bomme ba ileng ba fihla ho nna ba re ha o sa tsamaye re tla o pepa o ntso raharaha ke ra hlola re sa dula tlung ena, hobane ke ntlo e batang, ke ntlo ya ditshokelo, ke ntlo ya bohopo. Ya ba ka morao mono ke isa thumo ya bona ho ba hlomphehi ba kgethwa ka mokgwa o tshwana le bona, ba re hantle o santsane o emetseng, re batla hore o re etelle pele ho tlama thuto. Ka jeno lena bana ba ka ke ena thuto eo nong ho bua ka yena ke setjhaba sena sa Moshweshwe se neng se batla ho lopollana haina. Setjhaba se seng le se seng bophelong ba sona se feta tlasa mefidibiti ya nalane. Ka jeno setjhaba sa Basotho le sona se etsa qeto nalaneng ya sona hore na se a itopolla ka pasi ya moholokohlong ke dipolotiki tse kgathetseng, dipolotiki tse sa natsang maphelo a Basotho. Beng ba ka re phela nakong e kgolo, nakong ya tlhokoloho, nakong ya diphetoho eo re leng setjhaba re ikeletsang ho nka tselana e ntjha. Leboha ke kona kamelo e mofuthu ya lona lebatowa la Hlotse, kamohelo e mofuthu ya lona setjhaba sa Leribe. Ho hlakile le lona le ne le nyoretse diphetoho, le itjwetsitse hore nako e fitile ya hore ebe ho tjhentjhwa botlolo, athe moriana e ntse e le ona. Ka jeno lena le batla moriana o motjha, mme moriana wa lona o motjha ke Basotho Action Party o motjha motjhine. Beng ba ka, Lesotho le ditse hodima bomo e ka nang ya qhomaneng kapa neng. Ke bomo ya moloko monamane o motjha wa Basotho o hlokang mesebetsi,
o sena mokgwa wa boiphediso. Batjha bao ke ba boneng ha ke le dumedisa mona e le bona palohadi e ngata e teng mona, ba ipotsa hore na bokamoso ba bona ke bofeng. Bomo ya bobedi eo le yona e ka nnang ya qhomaneng kapa neng ke tlala e tshosang malapeng a mangata a Basotho. Maobane ke ile ka fumana monyetla wa ho tsamaya le di-comrades a Hlotse ka hare ho toropo ena ya Hlotse, moo ke neng ke bua le baitshokodi ke batla ho utlwa hore na ebe Lesotho la ka eno le ba tshwere jwang. Sello sa bomme le bontate bao ke bileng le bona e ne e le tlala e ka malapeng a bona. Ditaba tsena beng ba ka ke ditaba tseo dinaheng tse ding di ileng tsa etsa revolution. Ha se kgale ha re ne re bona mane Middle East ntho eo neng ho thwe ke the Arab uprising, e ne le ka baka la batjha ba sena mokgwa wa boiphediso, e le ka lebaka la setjhaba se neng se lapa. Re le BAP re itlamme ho ba party ya diketso, ho ba meralo e bile teng naheng ena ya Lesotho, empa meralo e sa phethahatswa. Ha re na qala ha re le pusong, re se re kadile. Kajeno lena le bone ha re tlisa project e reretsweng hore e fe batjha ba naha ena mokgwa wa ho itjhakela ka matsoho, ba tseba ho fumana boiphediso. Maobane ke ha e qala ka hare ho setereke sa Leribe. Ke morero wa rona hore project ena ya Youth Development Initiative e be seterekeng se seng le se seng sa Lesotho. Batjha ba Lesotho sa tsotelle na ba ile dikolong ba ruteha kapa tjhe, ba kwetliswe ba itshwarele ka matsoho a bona, ba tsebe ho iphedisa. Ke mema lona bahwebi ba Leribe hore project ke eo e qadile maobane a le ke le tshetse nhlebeng baka bana ba Basotho ba tseba ho phela. Ke mema lona beng ba dikhefi a le ke le rekeng dithepa tsena tsa batjha bana di be teng ka mabenkeleng a lona. Re le setjhaba re tshwanetse ho re tla phela ka tse hlahisitsweng ke bana ba Basotho Lesotho. Mokgahlelo o tlo latela ona ke hore jwale batjha bana ba kwetlisetswe dikoporasi, ba tsebe hore ba etse tlhahiso, ba rekise, ba phele le malapa a bona.
ke batla ho feta eno ya tlhahiso ya batjha. Bimbaga BAP e ntse hlopha policy ya yona ka banna le basadi ba hlwauweng hore ba etse mosebetsi oo. Ke qotsa hanyane fela se ding tsa ditaba tse tla hlaha ka hare ho moruo oo. Ha o kena metseng ya Basotho o fumana ho sena ditsela, ho sena metsi, ho sena metlakase. DAP e re batjha ba tswang dikolong tse kang Leuta Polytechnic, tse kang sena se mona Hlotse mona le tse ding tse jwalo, ba ipope ba etse dikoporasi, mme dikoporasi tseno tse theuweng ka batjha ba nang le ditsebo e be tsona tse abelwa mesebetsi ya ho etsa ditsela tsena tseo thweng ke tsa local government. Ba etse maintenance ya ditsela ka hare ho metse, ba etse didiba le ho lokisa dipompo ka hare ho metse ya Basotho, e le hore ditjhelete tsa setjhaba di se ka tsa fuwa motho a le mong hobane ho to win the tender. Re tshwanetse hore re shebe dipalo hore na batho ba etsa mesebetsi na re ka tseba hore re ananetse hore e be bongata bo fumana menyetla ka dikgafa tsa Basotho. Ditaba tsena tsa dikoporasi tsa batjha di re ho rona le thuto ya rona e tshwanetse hore e fetohe. Bomadimabe ba thuto ya Lesotho ke hore boholo ba batjha ba Lesotho ba ntse ba kwetliswa hore ba fumane mangolo ao mehleng ena eo nna le wena re phelang ho yona a sa thuseng haholo hore ba fumane menyetla mesebetsi. Ke ka lebaka lena re le BAP re reng thuto ya Lesotho e tshwanetse hore e fetolwe. Boholo ba batjha ba rona ba rupellwe dikolong tse rutang Basotho hore ba tshware ka matsoho, ba iketsetse vocational and technical education. Boemong bo ka hodimonyana kona re etsa mohoa wa hore sekolo sa Leuta Polytechnic se fetwe the University of Technology. E le hore re hlokole thuto ya rona, re etse hore Basotho ba itshwarele ka matsoho ba iketsetse, mme mesebetsi e hlahe ke hona. Mesebetsi ena, ditaba tsena tseo ke buang ka tsona tsa boipopo ba batjha, di tla tshwanela hore di thehelwe letlole le kgethehileng, Youth Development Fund, e tla thusa hore motjha ha rata ho iketsetsa a tsebe hore a fumane tshehetso ho tswa dikhafeng tsa Basotho,
a o thea mosebetsi a tsebe ho ikgira a ba hirele ba bang. Ha ke tjhakele hanyane ena ya tlala naha ena ya rona ya Lesotho, bomme le bontate, e kgona fela ho hlahisa 25% ya dijo tseo re phelang ka tsona malapeng. Ko ho bolela hore 75% eo Basotho ba ija re lata dinaheng tse ding, empa re na le mobu, re na le metsi, re na le moya, re na le bophahamo, dintho tse leng tsa bohlokwa tlhahisong ya dijo. Lebaka le leholo ke hobane mokgwa wa rona wa temo ke wane o kollang tshitsihanong, subsistence farming. Re tshwanetse hore re fetole ditaba tsena ka hore re ntlafatse ditsebo tlhahisong ya dijo, re arabele ditaba tsa lehodimo le fetohang nako le nako, mme le etsang hore ebe re sita ho hlahisa tjhai. Ka lebaka lena re tla tshwanela hore re hodise commercial farming naheng ena ya Lesotho. Ka rona batjha ba tswang dikolong tsa temo, le bona ba tla tshwanela hore ba thehe dikoporasi ba tseba hore ba thuse hore ba hire masimo kapa ba reke ka tlatsetso yane ya Youth Development Fund, e le hore re hodise tlhahiso, setjhaba se tle tsebe ho iphepa. Le leng la maano a rona ke le BAP le re mererong ya mmuso moo ho a buang dithendara, kgwebo e tla fuwa thendara e be le e bontshang hore e tla hira Basotho ba bangata ka mokgwa wa labor intensive works. Bimbaga bekeng ena e fela ke le ka fihla lelapeng la habo motho ya motjha ya neng a hatilwe ke koloi mane difemeng tsa Hathetsane nakong eo basebetsi ba difeme ba neng ba le boitsekong. Taba e sisimosang, motho ya motjha eo ngwana wa hae e moholo a leng fela dilemo tse 2 o hlokahetse a itseka ka baka la meputso e swabisang, meputso e sa phedising eo basebetsi ba rona ba difeme ba etsang thepa e ya mose kwana America ba iputswang ke boradifeme.
BAP e fetisa matshidiso a yona phatlalatsa go utlwile hore le e mong o teng ka mona ka Leribe le yena re tla tjhakela lelapa labo. Jale re taba ena ya meputso e sa phedising eo basebetsi ba difeme ba hwehlang tlasa yona ha ya nepahala bimbaka. BAP ka hona e re ho tla tshwanela hore ho fetolwe molao wa bosebetsi Labour Code, ho tloswe ntho eo thweng ana e bitswa ntho ena eo basebetsi ba buang ho yona le bahiri, wages board. Hona re ho kenya ntho e bitswang ka hore ke bargaining council, moo bo ga difeme ba tla tlameha hore ba behe dibuka tsa bona tsa ditjhelete le kuno eo ba e fumanang tafoleng, e le hore baemedi ba basebetsi ba tseba hore ba etse bargain le bona, ho tsebahala hore na matlotlo a difeme tsena di a etsang ke a makae. Re batla ponaletso hobane re a tseba hore ditjhelete ha di tsana ha ena di a tswa di ya bo China le bo Taiwan mo di lo hodisa meruo ya naha eno, ha ba sebeletsi ba naha ena ba sala e le mafutsana. Ke hlokomediswa hape beng baka hore re le BAP re ke re ise matshidiso a rona ho basadi ba ntseng ba hlekefetswa le ho bolawa. Re a tseba haufinyane tjena ho na le e mong kapa ba bang ba bolauweng ke balekane ba bona. Diketso tse tjena na di tshwanetse hore di hlaolwe naheng ena haeba re setjhaba sa kgotso. Ke qetele ka hore re le naha re maswabi ruri ke ditlaleho tse supang hore naha ena ya Lesotho thepa ya yona ya bohlokwa e dinaheng tse ding e beuwe paneng ho patala tjhelete e kalo ka 1.1 billion e tsetsweng ke tumellano ya bobodu ke batho ba teng ka pusong. Le se le ka inahanela Basotho 1.1 billion ke ntho e lekanang le 20% ya budget ya Lesotho. Mme tjhelete ena ke e bakuweng ke hobane ba bang ba batho ba ka pusong ba entse bobodu ba ho kena tumellanong e ka thoko ho melao. Ke e nngwe ya dintho tse reng di silafatsa puso. Re lebelletse hore na mmuso wa motlotlehi o tla arabela taba ena jwang, o tla tshireletsa thepa ya Basotho ka sebopeo se jwang. Mme banna le basadi ba haeso ba se ba le bolelletse hore ba ilo etsa potso mohlomphehi Tonakgolo hore a ka hlalose hore na lefito lena la mmatobolo o tla le rarolla ka mokgwa jwang.
beng ba ka ha ke beile hakana ka nnete ha ke le lebohe lona le batwa la Hlotse le re memmeng mona re le BAP le setjhaba sa Leribe se tlileng ho tla yella phate le lona di-comrades tse hlahang dibakeng tse fapaneng ho tla etsa tlatsetso sebokeng sena se atlehileng haholo. Ha re tsweleng pele ho kena metseng ya Basotho ho ba futisetsa molaetsa o molemo wa BAP ge ba ye ka diboko ba tlotla kena lekgotleng lena lona batjha ha le ntse le etsa mosebetsi ona o motle hopolang hore le ngodise le tle le tsebe hore le be bakgethi ha phala illa ha ke buile hakana ha ke re ho lona beng ba ka mafube Hlotse ke a leboha.